Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Coquelicot de français, livret d'activité, l'unité didactique numéro 5. Donc aujourd'hui nous avons les préfixes dans la page 44. Donc les préfixes dans la page 44, on passe à la page 44. Donc on va commencer par le premier exercice de ce livret. Donc, trouve les antonymes de ces mots et souligne leurs préfixes. Donc, donc la plupart des cas, le préfixe c'est quoi? Le préfixe c'est le groupe de lettres qui يكون قبل le radical. Donc, دائما كيجي قبل. كاين عندنا ce qu'on appelle le préfixe وكاين le suffixe. Le suffixe كيجي بعد le radical. دونك دابا مثلا عندنا غيال وغالبا هاد لو بريفيكس فاش كندخلوه على واحد لو مو كيعطينا واحد لو سونس. اذا من بين لي سونس اللي كيعطينا مثلا كيعطينا لا ريبيتيسيون، مثلا غودير دير غودير. دونك فاش كنقولوا غودير عندنا دير لو فيرب دير، هذا سي لو راديكال. ملي كندخلوا عليه ان بريفيكس وكنقولوا غودير شنو كيعطينا؟ التكرار. دونك هنا خلقنا لا ريبيتيسيون. كاين من بين لي بريفيكس مثلا كاين عندنا سور مثلا سور شارج، كاين عندنا شارج وكاين عندنا سور شارج سيتادير كيعطينا تري، كيعطينا شي حاجه بزاف. سور شارج يعني بزاف، كيعطينا لا دونسيتي ولا اي حاجه كتكون كثر، كانت بالكيلو بالساعه كثر، كانت بالوزن كثر ايتترا. وهناك لا بليبار ديال دونك هادشي اللي غادي نشوفوا اليوم هو لو بريفيكس. دابا هنايا عندي غيال. شنو هو لو بريفيكس نتاع اللي غادي ندخلو على هاد لو راديكال غيال وغادي يعطيني لو كونترير؟ دونك كنقولوا اي غيال حقيقي الا بغينا نعبروا على غير حقيقي غادي نقولوا irréel. possible le contraire نتاعها impossible. l'antonyme impossible. branché donc branché débranché. هنايا le suffixe le préfixe اللي استعملنا دي، هنايا im، هنا ir. capable incapable le contraire نتاعها incapable. قادر ما قادرش. obéissant désobéissant donc هنايا دي بلا اس، بينما هنايا avec اس. désobéissant غير مطيع. désobéissant. honnête دونك الكونترير غادي يكون هو malhonnête. heureusement malheureusement donc le préfixe اللي استعملناه هو malheureusement. mobile immobile كنزيد واحد الام. immobile شي حاجة موبيل تتحرك، immobile لا تتحرك. tous ces préfixes ont le même sens lequel. donc هاد لي سيفيكس شنو كيعطيونا لو كونترير. دونك لو كونترير. دونك هنايا كاين دي سيفيكس اللي كيعطيو لي كونترير كما شفنا في البدايه، كاين اللي كيعطيو لا ريبيتيسيون، كاين اللي كيعطيو لو تري شي حاجه كيزيدوا في الاخر. كل بريفيكس وشنو كيعطينا. كاين دي بريفيكس مثلا اللي كيعطيو مثلا لو سونس نيجاتيف. دونك deuxièmement d'abord نشوفوا l'exercice 2. utilise les préfixes il, un, am, ir pour écrire le contraire des mots suivants. Ensuite utilise chacun des mots dans une phrase. Donc عندنا
غادي ندخلوا لي بريفيكس ومن بعد غادي نكتبوا هذا الشيء في جمل. دونك مثلا ميريتي فاش كتكون عندنا ام غالبا بحال موبيل كيكون لو بريفيكس ايكيفالون هو إيميريتي. إيميريتي. دونك غنديروها في اون فراز ولا غنديرو لي كونترير ومن بعد ليميت. شنو غنستعملو؟ إليميت. إليميت. reprochable, irreprochable. Supportable, insupportable. Battable, imbattable. Imbattable. Donc d'abord on fait des phrases. Donc qu'est-ce qu'on va dire? C'est une, par exemple, on va dire c'est une récompense imméritée. Illimité. Donc illimité. Donc Rangolo, il a des moyens illimités. Il a des moyens illimités. Il a des moyens illimités. Un adjectif, S. Irréprochable. Irréprochable. La conduite de Marie irréprochable. Insupportable. غير متحمل. مثلا سعيد est un garçon insupportable. Imbattable, لا ينهزم. Imbattable, لا ينهزم. Cette équipe, donc cette équipe est imbattable. يعني غير مثلا une équipe اللي ما كتنهزمش غنقولوا une équipe cette équipe est imbattable. Donc voilà, nous avons utilisé les préfixes. Donc هادو هما les contraires que nous avons utilisés. D'abord, on passe à l'exercice 3. Complète les phrases avec les verbes formés avec le préfixe des ou bien des. Donc هنا شنو غادي نقلبوا على des verbes اللي كيكافئوا هاد les verbes هادو ولكن يخص يكونوا فيهم les préfixes soit des. هذا هو دابا السؤال. Retirer les racines d'un arbre, c'est le déraciner. Donc هنا استعملنا le préfixe des. Doubler une voiture, c'est la dépasser. C'est la dépasser. يعني dépasser غدوزها في الطريق. C'est la dépasser. Sortir une voiture du sable, يعني نخرج واحد la voiture, c'est désensabler. Désensabler. Retirer les produits polluants, c'est dépolluer. Retirer les mauvais odeurs, donc نخرجوا الروائح الغير جيدة, c'est désodorier. Désodorier.
Retirer un autocollant, c'est le décoller. Donc, l'exercice numéro 3. D'abord, on passe à l'exercice 4. Réponds avec les mots commençant par les préfixes. Donc, عاوتاني هنايا خصنا نجاوبوا بهاد les préfixes. Que l'on ne peut pas croire. Qu'est-ce qu'on dit? شي حاجة اللي ما غاديش نعتقدوها c'est incroyable. Incroyable. Donc هنا استعملنا incroyable. Qui n'est pas responsable, irresponsable. Irresponsable. Auquel on ne peut pas penser, شي حاجة اللي ما نقدروش نفكروا فيها, impensable. Qui n'est pas logique, illogique. Que l'on ne peut pas manger, immangeable. فاش كتكون عندنا غالبا ام لو مو كيبدا بام ولا بي كتكون عندنا اي ام. امونجابل هنا غنزيد واحد او حيت باش ما نقولوش امونغابل. كي ني با ليزيبل إليزيبل. فاش كتكون عاود عندنا اي ال كنديرو فاش كتكون عندنا الكلمه كتبدا بال ولا ار كنديرو اي ار اتسيتيرا. Donc l'exercice 5, pour chacun de ces préfixes, trouve un mot et explique-le en t'aidant du sens de ces préfixes. Donc هنايا غادي نعتمدوا على لو سونس. دونك غنجيبوا واحد لو مو هذا كيعني الافون. دونك غنقولوا préhistoire. préhistoire. وغادي نعطيو لا سينيفيكاسيون تاع هاد préhistoire, c'est-à-dire هي واحد لا بيريود. هي واحد لا بيريود avant l'histoire. Qu'est-ce que ça veut dire avant l'histoire? C'est-à-dire قبل من لاباريسيون ديال ليكريتور. دابا لي زيستوار وقتاش بداو؟ حتى بدات ليكريتور، حتى ظهرات الكتابه. ايغو. دونك ايغو مثلا ايغو كلوب. ايغو كلوب. C'est quoi un aéroclub? Club, c'est un club d'aviation. يعني l'aviation يعني كلوب ديال l'aviation يعني ديال المطارات والطيارات. فرانكو. دونك فرانكو ماروكان. فرانكو كاين عندنا فرانكوفون. franco-marocain. C'est quoi franco-marocain? Qui concerne à la fois le Maroc et la France. Hein, qui concerne à la fois donc le Maroc et la France. انتر كتعني بين. لو سونس نتاعها مثلا انتر كلاس. انتر كلاس لو طون ديال الانتر كلاس هو فاش كيخرجوا التلاميذ للاستراحه، وهذاك لو طون كنسميوه لو طون دانتر كلاس. يعني شونجمون كنسميوه انترفال. هو لانترفال هو واحد المجال اونتر دو سيونس ولا دو كور. دو سيونس بين جوج ديال الحصص هذيك كتسمى لانتر كلاس. اونتي فيروس مثلا اونتي فيروس. دونك on va choisir antivirus. Antivirus, donc c'est quoi un antivirus? Qui attaque donc logiciel qui attaque les virus. Qui attaque les virus informatiques. حنا علاش كنتكلموا هنا les virus. Les virus informatiques. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les préfixes lexiques de la 5e année d'enseignement primaire, le livret Coquelicot, livret d'activité.